Wahala don burst o, hey, area don scatter. My people, make una come hear, make una come see o. Ah, my people, my people, no be small something o. E get one particular voice wey una go hear, I go put am small make una hear am for like 1 minute. Hey, my people, na Americana side chick of Pa Ned Nwoko voice na una hear so. That voice, my people, na voice wey be like say the babe come paranoid. My people, shebi una want make I yarn una the tori? Make una gather, make una gather. Oya, make we watch together, make una hear the sound, how the babe take paranoid reach. My people, watch am together with me. When the voice finish, I go come, we go come analyze. We go come express the thing. We go come talk am the way the things take dey do us and the way take dey do you. We go come expatiate on the voice wey we hear o, my people. Make we watch am together. Oya, oya, come make we watch am o. Want to like speak on people, especially when I like them or I've had, you know, I've had no ill feelings towards them. But Regina Daniels, girl, please shut the fuck up. Like, listen, you know I'm sprinkle, sprinkle. I'm all about Mary Rich. I've already, like, been promoting. But there are some times that I need you to just shut the fuck up when you try to consistently compare yourself to other girls or try to make other girls feel some kind of way about your situation when you got into your situation with the fucking, like, grace, with grace, you stupid bitch, talking about the best thing you can give your husband is virginity. No, it's not. Your husband is low-key a pedo, high-key a pedo. If we really want to go through, you're bragging that you gave your husband your virginity being his sixth wife. If we look at his behavior patterns, people who really actually understand psychology know your husband is a pedophile. Let's really be honest. 'Cause, listen, I still fuck with her. I still think she's gorgeous. I'm still all for her movies or whatever. But, man, I'm sick and tired of these fake-ass women consistently speaking for women. Like, it's like they do not see all the things that progressive women are doing to try to make life better for us women. You are cattle. You are prize cattle, and you are so glorifying the fact that you are fucking cattle and trying to have other women follow your path. You know the best thing you can give your husband is being well-rounded, is knowing what you want in life, having purpose in life, becoming exactly the best fucking person you can be. The best thing you can give a man is coming complete yourself. My people, how una see the sound wey una just hear so? Hey, my people, my people, no be small something o. The Americana side chick of this Pa Ned, wey be our popular Nollywood actress husband, the babe don paranoid. E don come dey shake table, dey knack table for ground o, my people, no be small. Wetin happen, wetin happen? Why side chick come dey provoke like this? My people, hey, the babe provoke o, say make Regina Daniels kpokpre. All those one wey dey form advice and nwagbe for people, make e stop am. E say all this one wey be like say she dey do, dey always dey come online, dey come do like say wan dey advise people, my people. Say wetin this babe get to advise? You wey carry person husband take. No be even person husband, you carry people husband take. You wey be like say you no see your own husband man make you carry, na the one people get, na you drag take, you come still get mouth. Dey wan do say you dey relevant for society. The babe paranoid no be small. My people, my people, na this babe eye we come take see am say person wey dey chop for outside still dey get mouth to talk for inside house. My people, no be small. The babe say all these ones wey Regina Daniels and im mama dey do for inside the Pa Ned Nwoko, e say na because say another wife never enter. Say if another wife enter, two of them go kpokpre. Away, they go put shell for inside the snail, abi snail go enter inside shell, go relax. E say na wetin go happen to them. E say all these ones wey be like say Regina Daniels come sit down, sit down, come dey even dey call e fellow women say they dey ignorant. Come even dey tell e fellow women say im dey opportune. Come even, the babe paranoid o. All these ones wey Regina dey do since, the girl say she just pem for corner dey watch. E dey look, e dey pem, dey watch, say wetin dey sup, wetin dey sup. My people, my people, no be small something. Regina mama sef come still come out, come still dey do like say na dem na get the whole world, abi na dem na get politics. You see, na im make the babe paranoid. Say if to say na fresh guy na Regina marry, if to say na fresh ororo na make Regina marry, Regina get right to come dey advise people. Say for the fact say na people husband, no be only one person. She say she dey bounce o. She dey think how she wan take come enter inside the house. E say she just pen for corner like side chick first dey look. When she don look finish, when she don view finish, when she don analyze, check and balance finish, she go come inside the house. And my people, my people, make una hear. If this side chick come enter house as wife, Regina go sit down for where container. My people, una hear the way the babe dey blow grammar. When I dey first dey put ear down, because I look and say people for obodo oyibo, they no know wetin dey sup for inside this panel marriage matter. Na that notion I just get since. Say I no sure say they dey understand based on the way we take dey talk, no be so they take dey talk. The way we take dey do things, no be so they take dey do things. My people, I wan knack una the tori how panel take meet this side chick. I wan knack una, put ear for ground now. The way we take hear the matter na I wan tell una now. This one no be fabu. Put ear for ground because I no play the whole sound make I for fit talk well. Na make me no play the whole sound make una hear am. The way the babe take analyze everything, e say Paned meet her for America when Paned come for one summit. Ewe, ew, ew, ew. This Paned like better thing o. You go carry your wife go America for summit. You go keep that one for inside room. You go come dey use bola dey kwe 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 for America dey find who you want. Ewe, you who you want yaga. So that e go dey your record say you don do Americana, you don do Nigeria. My people, the babe talk full ground. Say Paned come dey beg her say make dem hang out. My people, no be small. For inside summit wey dem come, e say that time he never know say the Paned marry popular Nollywood actress. Na when dem come travel back, wey Paned come give am oduduru money for inside the, dem dey call am check, abi how dem dey call am, that thing wey dem dey write, you come go bank, go carry the money. Na so dem say the man come give this Americana side chick oduduru money. Na from there wey say she come go bank wan collect money, na dem come dey tell am say, ah, this one na popular politician for inside obodo Naija o. Na so this babe come dey follow up the matter, come see say the man get six wife. My people, e say Paned still dey beg am say e want make she come join the plenty wives, na she no gree. E say but now so, the way Regina dey do so, Regina don paranoid am. Regina don make am dey provoke. E go look this matter whether make e jump enter inside the marriage or not. My people, hey, wetin Regina mama go come do for this matter na? That woman go just kpai o. E go just kpai wey be like say e never reach to kpai because anything wey make Americana, una know say Morocco wife dey inside matter. Paned say e na person wey dey diversify. Now this Americana wey come out come talk, you no get anything wey you want to tell me say this babe no go come become wife. My people, Morocco wife dey, that is, dey represent Africa country. We never know whether Asia own dey wey dey represent Asia, but Americana own don enter now. The side chick talk extensively. E dey paranoid for Regina Daniels. E say you wey be like say na you be the sixth wife wey you suppose pump, make you shut up as you take carry people husband take. You still come out dey make we, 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 wa, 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 wa. The other five wives, dem no dey hear their voice. We come look and now we come say, okay, na because say Regina na popular Nollywood actress, na make her dey get to dey talk all the time, dey disturb us with yarnings. My people, the Americana say no. Make Regina keep herself for where contain am. E come dey blast Okpoyibo. You see say the babe don paranoid. E come dey blast Okpoyibo. Say make Regina no let am provoke, do wetin e no suppose to do. Because e don tell himself say e wan just be side chick. Anytime the man come America, dem go dey hang out together, dem go dey enjoy, dey jollificate, dey use mouth dey touch mouth, still dey use body dey touch body, you understand? Gbola go dey knack kpeku, say na that one him be want. E say, but the way Regina Daniels dey do now, e be like say e dey consider say e go enter inside. My people. And you know say if this babe come inside, Regina dey go throw am for corner. Because the way the babe dey talk so, na this kind classic babe Paned go dey wan carry comot. Na e go wan make represent am for inside Senate wife dem. The babe go dey talk language, everybody go dey try to dey wan put ear down well to hear wetin she dey talk. Na that kind flexing that Paned be like o, my people. We come dey pray o, make una still help Regina pray and im mama o, because the mama don say she go go to any length to make sure say this this girl no come sit down inside the marriage. My people, I say make I come tell una say side chick of Pa Ned don paranoid, don come talk out. Come say make Regina kpon make e shut up mouth, make e mishonu, make e sit down for inside where container. Say if Regina make am vex now, the offer wey Pa Ned dey give am say, "Come and be my seventh wife, I will offer you this." E say if Regina make am vex, im go reconsider the offer. My people, we dey pray make Regina no go make this babe vex. If e vex, na everywhere don twere. Now, so we dey beg Regina make e quiet for some time. If na even 5 months or 6 months, make e just keep quiet, make e mouth not give am where, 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 make e no talk anyhow, so that this babe no go come sit down inside her position o. I go see una again. Make una share the video, eh? Una bye bye o.